সেইটো হৈছে Ni laso amei di pusi kipi nangkok laso thang agi. Aphrangsi, kevangji atum aphan, ilitum dak Bazar Committee amei kapadolo along bom, kevangji atum aphan choro lo. Lalo nelitum pini labangso amei pado nangkok athe abangke nelitum ningkan kethom phli labangso Bazar Committee along kachingvai kachingsai kave kapadak dokoklo, lasi nelitum aphan non akimi Bazar Committee, order nelitum town committee, nangtum town committee pen, terap pen nelitum aphan daito nangpilo, laso daito nangkepi ateng pen nelitum chiklo jonthom angbong pen nelitum la dukandar atum ba businessman Manja area kedo-an atum pen bidi sire chepachoi nang, chingvai chingsai nang, labangso amei nelitum padopon. Ante la non trading license ajak atum abang lo, ningkan isi hini, alanglitum renewal kakuri retum dopik, alanglitum aphan non kopi step si demo. Lalo, nelitum dak town committee chairman sir mata ningjelo. Nelitum a-list ke nateng pen sitame ahoklo Manja Bazar area abangke penang atum trading license kave dolang, lasi labangso kabonai piji aphan town committee chairman sir alangli chingvai chingsai pen Manja Bazar apharman sitame, alangli officer atum pen chingvailo. Arnisi kali nini sitame pudam depin pen town committee office along laso trading license kabonai pon longji aphan alangli lake kevanpi thek mate chingvaipi thek apot town committee chairman sir aphan sitame chorolo. Lapen kadokave dak nelitum chethan chepare lo, kevang ahut si kadokave trading license aphan renew kuri dun atum sitame kuri dunpo. Lapen kave atum sitame dak bonai dun mo atum bang. Laso aphan ning samulo, lasi choro parlo, chairman sir aphan. Tangte non, kedamtang ke, public aphan barpi barso kedamji adim ave non ma ke. Lasi laso aputhak pini kamatha pon do ma public atum? Lalo nelitum kamatha pon abangke dolo. Public aphan dak ke bus stand ta do, lapen public aphan nelitum kamatha ke lalo. Barpi barso athai abangke kedangsot nahok sitame. Seta nelitum Manja along abangke lason si nangmanlo. Kisuman alongle va methang methang, patta do, longle do, amatsi non amat nelitum kabonai athai sitame nelitum ribomlo, kiri ke seta non amat nelitum longponpelang, lapen bojar along abangke nelitum do, ladak abangke nelitum asabo keklem nangji dolang, kasapha nangji dolang, lapen ladak lang abang asabo problem do, seta aphrang, dak lang atengki ahisap dak bohailo, seta non abangke laso adim abang suliledet, lasi labangso along nelitum klempon aphan sitame nelitum bojar committee ahin sitame bor-ipon. Meeting kedo alam athak. Pini dak meeting kedo alam athak di. Bazar committee ahin pen dak businessman atum pen chingvai kachingsai along nai kiwan nangkok pon lo. Manja bojar along penang an a-problem do. Nelitum chingvai linglo lapen ilitum town committee atum aphan ilitum nanghang si alanglitum aphan lo. Ilitum town committee pen input dunji abang ke lalo je dak businessman atum penang an asung do, trading license aputhak pen chenglok nalibit dolo. Lasi labangso trading license alam aputhak abangke neli secretary along, housing secretary taxation along pen superintendent taxation pen chingvailo. Je Manja along ta hopta isi along nini bar isi angbong nelitum trading license renewal ba akimi kebonai aphan sitame nanglitum ahin pen nangtoi nai si neli chingvailo, lasi laso ateng pen alanglitum kroilo. Lapen arni abangke nelitum thik thelak komantu arni pensi chengji ma lapen komantu arni si kepiji ma labangke nelitum update ta thik thelak. Chok.